Ӟечбуресь, гажано кылзӥсьёсмы, нош ми азьланьтомы Евангелиез, Ӟеч Иворез, Библиез чаклан-эскерон. Апрель толэзьысен ӧй вал ни та передача, но али нош вань возможность азьланьтыны сое. Дан Инмарлы. Инмар тӥледыз бакель мед кароз, юанъёсты мар ке луиз ке, ответ мед быгатӥзы шедьтыны. Туннэ вераськон луоз тема куинь Инмарлэн ӧтёнэз, куинь пӧртэм ӧтёнэз. Кызьы шуом ӟуч сямен, тризова Бога. То есть Инмар адямиез ӧте кышкыны ужъёслы, мар ке карыны со ӧте. Но кызьы адямиос сое кылзо, яке палэнто, ми асьмеос Священной гожтэм, Библия пыр Инмар ачиз вераське вӧсяськисьёсын, огшоры адямиосын, сьӧлыко адямиосын, соин ик валаны мед быгатомы шуыса, куинь пӧртэм ӧтёнэз, вазиськонэз Инмарлэн. Нырысез со ӧте ӧпкелыны, кытын со гожтэмын шуиськомы. Кыктэтӥез ӧтёнэз солэн со сьӧры мыныны, служение, мед адями котькудӥз ужаны, тыршыны быгатоз Инмарлы. Куиньметӥез ӧтён со та дуннеысь со пал дуннее потон. Солы дась луыны котькуд адями кулэ. Дась ӧз ке луы, туж шимес. Давайте учкомы табере ачиз мар вера Инмар. Нырысетӥез ӧтён. Иисус Христос Марклэн Евангелиез пыр сое вера, нырысетӥ люкет, но 15-тӥ кылбурын таӵе чуръёс гожтэмын. Эн со шуэ. Со шуиз, то есть Инмар Иисус Христос: «Дыр вуиз ини, матэ вуиз Инмар эксэйлык, ӧпкелыса, сьӧлыкъёстылэсь куштӥське, Евангелилы оскелэ». Вот та Инмарлэн со вазиськон сьӧлыко адямиослы, кудъёсыз та дуннеысь уг тодо на. Та дунне вылын трос пӧртэм иворъёс луо. А Евангелие, грек кылысь берытскон ке, со ӟеч ивор, ӟеч ивор. Ну, та даурын дуннеын асьмеос телевидение пыр, интернет пыр, кыӵе ке но мукет адямиослэн верамзы пыр, кыӵе ке но пӧяськись пророкъёслэн верамзы пыр кылӥськомы шимес, кышкыт иворъёс. Верам, шуом, вот, уж уз луы, луоз голод. Адямиос шуо, ожмаськон луоз, мар сиёд, умойтэм улон, весь вань ведь со. Лыктэ палэнысь, адями со информациез басьтэ, солэсь улонзэ со секытомытэ. А кудӥз малпа, ах, со ваньмыз куашказ, быриз, со ож луиз, табере кызьы уломы, мар луоз азьлань. Адямиос со информациез басьто, со адямилэсь улонзэ шимес каре. Но Иисус Христос вайиз ӟеч ивор, Евангелие. Соин ик та чуръёсын шуэ: оскелэ, Евангелие оскелэ. Да, со ӟеч Кузё-Инмар, кудӥз вайиз та дуннеын, да, кышкыт учыръёс луозы, висёнъёс, нош карантинъёс, кыӵе ке но музъем зурканъёс, сильтӧлъёс, зоръёс, йӧнзор луоз, кезьыт луоз, номыр, вообще, чуръёсыз кылӥськомы ке палэнысь, сюлэмез со лӧсь картэ, адями солы оскыны кутске, оскыны кутске но, мылкыд куашка, со мынӥськытысь ужамысь но дугдэ, пальпотэмысь дугдэ. Озьы асьмелэн тушмонмы шумпотэ, со шайтан, мон ворми, быгатӥ, пӧяй шуыса. Но сыӵе ӧтёнъёслы, вазисьёнъёслы зол адямилы кулэ ӧвӧл, оскыны, сюлмаз медаз пырты. Да. Та дуннеысь кивалтӥсь, кудӥз та дуннелэн эксэез шуэмын, духовный эксэй, шайтан, дьявол. тырше аслэсьтыз малпам ужъёссэ быдэстыны. Со кыӵе ке но района, шуом, кыӵе ке гурта, кыӵе ке города, регион, дунне, шаер, соослы малпам ужъёссэ со дауртэ вераны. Но Инмар ке ӧз сёты лэсьтыны, солы уз пӧрмы. Соин ик музъемын вань черк, вӧсяськисьёс, Библия, Евангелие. Кузё-Инмар Иисус Христосмы ӧте ӧпкелыны, оскыны Евангелилы. Дан Инмарлы. Дан Инмарлы, со сётэ каньыллык адямиослы пушказы. И вашкала пророк ещё, Исаия, Вуж Сӥзёнысь шуэмын со евангелист, шуом на, раз Библия дӥсьёс, проповедникъёс верало. Со улӥз Христослэн вордӥськемез азьло 700 ар. Солэсь азьло, Христос вордӥськемын ӧй вал, а со вераз. Тани со 55-тӥ люкетын куиньметӥ кылбураз таӵе чуръёсыз вера: «Мон доры лыктэлэ, пельдэс мыкыртыса кызӥське, соку тӥляд лулдылы ӟечлык пӧлын улоз. Пумтэм вапумъёс ӵожелы тӥледлы сӥзиськонме сётӥсько, Давидлы сётэм синме, дун шедьтэм, вӧсяськисьтэм ӟечлыкъёсме сёто». Адями может кылны, палэнтыны, но Кузё-Инмар косэ: лыктэлэ. Кытчы лыктомы? Лулын-сюлмын вазиськыса асьме Кузё-Инмармылы лыктӥськомы ке, дан Инмарлы, со аслэсьтыз верам кылъёссэ адямилы улоназ быдэстэ. Табере кыктэтӥез вазиськонэз. Адями лыктӥз ке, ӧпкелиз ке, да, ещё азьланяз мар? Дугдыны кулэ ӧвӧл, асьмеос тани сюрес вылэ султӥськомы ке, сюрес вылын котьку мыныны кулэ, кыӵе солэн сётэмын, шуом, движенилы скоростез, каллен-а, золгес-а, со сюресэтӥ мынӥськод. Но сюрес вылын дугдӥд ке, кытын трос сюрес, транспорт, пыдын-а, мукетыз, тыныд отысь кожыны кулэ, яке люкетод, яке мукетъёсыз тонэ донгозы. Соин ик Инмарлэн сюрес вылтӥз мыныны кулэ азьлань. Азьланез мынон со асьмелэн, Инмар вера, Матфейлэн Евангелияз верамын, 19-тӥ кылбур. Ньылетӥ люкет но 19-тӥ кылбур. Таӵе чуръёс. Соослы шуиз: «Ойдолэ мон сьӧры, мон тӥледыз адями кутылӥсьёс каро». Со чорыгасьёслы вера, со дышетскисьёслы вал чорыгасьёс. Но солэн дышетскисьёсыз луысалзы ке строительёс, шуом, мон, Инмар шуысал, мон тӥледыз мар куашкатэмын, сое лэсьтӥсьёс каро. Если солэн дышетскисьёсыз луысал ке врачъёс пӧлысь, дышетскисьёс пӧлысь, может, Инмар шуысал, мон тӥледыз бурмытӥсь, эмъясь карыто. Но тросэз солэн дышетскисьёсыз вал чорыгасьёс пӧлысь, соин ик со чорыгасьёслы та кылъёсыз вера: адями кутылӥсьёс. Ӧвӧл, адями лушкась ӧвӧл, адями кутон со терминэз, валэктонэз, шуом, кыӵе категория адямиослы вазиськемын ке, соин ик со та чуръёсыз вераз. Апостолъёслэн ужъёсазы, 9-тӥ люкетын, гожтэмын одӥг адями сярысь, солэн нимыз вал Савл. Дышетскем адями, священной книгаез тодӥсь, но Инмарез тодӥсьтэм, соин ожмаськиз, пумит сылӥз, тыршиз солэсь дышетскисьёссэ быдтыны, но куке луиз солэн пумиськыны, Инмарен пумиськиз. Вот, со сярысь верамын та интыын. Апостолъёслэн ужъёссы, 9-тӥ люкет но 20-тӥ кылбур, таӵе сюресэз вера со. Соку ик Савл синагогаосын Иисус сярысь, со Инмар пиш луэ шуыса, тодытыны кутскиз. Соку Савл нырысь ик Иисус Христослы пумит мынӥз. Солэн дышетскисьёсызлы со урод ужъёс лэсьтӥз, тыршиз пумит мыныны, куашкатыны солэсь дышетонзэ, али сыӵе гожтэмын 9-тӥ люкетын нырысетӥ кылбураз, мар со ужа вал. Савл Кузё-Инмарлэн дышетскисьёссэ ялан кышкатыны, виылыны выриз на. Архиерей доры со лыктӥз. Но Дамаскысь синагогаысь солэсь гожтэмъёссэ куриз. Та дышетонэз пала мынӥсьёсты шедьтӥз ке, пиосмуртъёсты но, кышномуртъёсты но думылыса Иерусалиме вайылыны мед быгато шуыса. Савл нырысь кутылэ вал со, да. Адямиосты кутылэ, кинэ кутылэ? Кин Иисус Христосэз Инмар шуыса дышетӥз, соосыз кутылыны, жильыен думыны. Ӟучаз Евангелиын, Библиын та чуръёс ик золгес смыслзэ, пуштроссэ возьмато, учке, маин со шока. Асьмеос шокаськомы омырен, воздухен, куке омыр зын потэ ке, сыӵе тузон ке, адямилы чылкыт омыр кулэ, озьы-а? Яке со укнозэ усьтоз, кыре потоз, ну, мед ческыт луоз. Но Библия Дух Святойен гожтэмын ке, вот таӵе чуръёсыз кельтэмын со, учке, ай малпамы ке, Апостолъёслэн ужъёссы, 9-тӥ, ӟуч сямен лыдӟо. Савл же, ещё дыша угрозами и убийством на учеников Господа, пришёл к первосвященнику. Вионэн шока вал со, учкоды-а? Туж мур возьматэмын, вионэн шока. Огшоры адямиос шокало омыре, чылкыт воздух. Но Дух Святой сыӵе возьматэ, тыршись адями, кудӥз кутылыны дауртэ вал. Но луиз солэн пумиськонэз Инмарен, ӧпкелиз, ӧпкелям бераз со, апостолъёслэн ужазы ик вера, 9-тӥ люкет но 20-тӥ кылбурзэ лыдӟи, ещё раз лыдӟисько. Соку ик Савл синагогаосын Иисус сярысь, со Инмар пи луэ шуыса, тодытыны кутскиз. Дан Инмарлы. Со Инмарлэсь, Иисуслэсь ӧтёнзэ пыртӥз сюлмаз. Юаз со: мар мыным кароно, Кузё-Инмаре, Кузё-Инмаре? Озьы ик Инмар сьӧры мынӥськомы ке, асьмеос тыршиськом солэсь дышетонзэ, чакламзэ, верамзэ, и трос пӧртэм адямиосын ужаз тыршиз, соин пумиськемъёссэ учкылыса, тыршиськомы Инмарлэсь ужзэ лэсьтыны. Мае со лэсьтӥз, мае косӥз, сое лэсьтыны тыршиськомы. Ӧре табере со Савл ик аслаз дышетскисезлы, Тимофейлы гожтэ таӵе чуръёсыз. Кыктэтӥ гожтэтаз Тимофейлы, со вал пинал егит дышетскисез Павеллэн. Кыкетӥ Тимофейлы но куиньметӥ люкет, 17-тӥ кылбур. Ну, со та чуръёс гожтэмын. Соин ик Инмар адями дун шедьтэм мед луоз, ӟеч ужъёсты лэсьтыны дась мед луоз. Ӟеч ужъёсты дась лэсьтыны мед луоз. Кызьы Савл ӧпкелиз, лыктӥз Инмарлэсь ӧтемзэ. Пётр ещё верало, апостол вал Пётр. Ава, Вуж Сӥзёнын, Пётр ӧвӧл. Вуж Сӥзёны, Паралипоменон книга вань. Нырысетӥ книгаяз Паралипоменон. Али 28-тӥ кылбур, люкет. Лыдӟомы, мар со вера. 20-тӥ кылбурын. Давид Соломон пиезлы шуиз: кужмо лу, кышкасьтэм лу, уж бордын басьтӥськы, эн кышка, эн куалекъя, уго Кузё-Инмар, мынам Инмаре, со тонэн. Со тон дорысь уз палэнтӥськы, тонэ уз кушты. Кузё-Инмарлэн коркаезлы кулэ вань ужъёстэ быдэстозяд. Аминь. Соку Инмарлэсь весь вань ужъёссэ быдэсъятытозяд. Инмар шуиз: луо мон тонэн. Адӟиськомы, Соломон, со быдэ вераны луонтэм чуж чебер вӧсяськон инты, вӧсяськон корка пуктӥз вал. Дан Инмарлы, Инмар солы юрттӥз. Та обетование, веран, озьы ик асьмелы но, мар лэсьтыны кулэ вӧсяськись адямилы Инмарлэн ужаз, со асьмелы сётоз юрттэтсэ. Ужзэ Инмарлэсь быдтымы ке, Инмар озьы ик табере куиньметӥ вазиськонэз солэн, шуэмын, адямиослы одӥг пол понэмын кулыны. На, одӥг адями но та музъем вылэ кулытэк уг кыльы. Но кулэм бере улон уг быры, отын мукет дунне. Мукет дунне, мукет дунне, кытын со луоз, озьы ик асьмелэн Инмарлэн кылыз возьматэ. Шуом, адями мед луоз дась. Дась ке ӧз луы, но всё равно со луоз. Дась луиз ке, со ӟеч интые пырон дасямын луоз асьмелы. Еврейёслы гожтэтын, 9-тӥ люкетын со вань таӵе чуръёс, 27-тӥ кылбур. Со вера. Кызьы адямиослы одӥг пол кулыны кылдытэмын, но собере судэ султыны. Адямиослы одӥг пол кулыны кылдэмын, собере судэ султыны. Но Инмар, Иисус Христос Евангелиын вераз: кин мыным оске, судэ уг сюры, но выже быронтэм улонэ. Озьы ик гажано кылзӥське, братъёс, сузэръёс, асьмеос та улон сюрес выламы куке, оскимы Инмарлэсь ӧтёнзэ, пыртӥмы сюлмамы тау каре. Уг асьмелы со котькуд адями Инмарлы сётоз отчёт. Римлянъёслы верамын на, 14-тӥ люкет но 12-тӥ кылбур. Римлянъёслы. 14-тӥ люкет. Озьы, асьмеос пӧлысь кудӥгъёсыз адями ачиз понна Инмар азьын кыл кутоз. Валантэ кылъёс, озьы-а? Озьы асьмеос пӧлысь котькудӥз адями азьын, Инмар азьын кыл кутоз, отчёт сётоз. Мар со лэсьтӥз? Адями шуыны уз быгаты: мон ӧй кылы, мыным дыр ӧз тырмы, мыным некум вал, мон ужын вал. Но Инмар адямилэн улоназ сётэ ужаны дыр, кӧлыны дыр, шутэтскыны дыр, шулдыръяськыны дыр. Озьы куректонъёс но лэзья. Куректон вакытэ адями мед малпаськоз, мар со луиз. Озьы ик со ӧз кельты одӥг адямиез но ӧтьытэк ӧпкелыны, служить карыны. Озьы ик успешный адями кулонлэсь, куиньметӥ ӧтёнэз. Еврейёслэн шуомы, 10-тӥ люкетын тани 31-тӥ кылбур, кышкыт, пе, Инмарлэн кияз сюрыны. 30-тӥ кылбур. Ну шо? Асьмеос тодӥськомы сое, кин шуиз: мон кин пунэме берыкто, мон пунэмзэ берыкто, Кузё-Инмар со шуиз на. Кузё-Инмар асьтэдыз, аслэсьтыз калыксэ судить кароз. Инмарлэн кияз сюрыны кышкыт, аслэсьтыз калыксэ судить кароз на. Ини тани лэсьтом асьмеос вывод. Кин адями кылӥз, ӧпкелиз, валаз кияссэ сьӧлыко шуыса, Инмар солы таӵе чуръёсыз вера: мон доры лыктӥсьёсыз мон уг улля. Иоаннлэн Евангелиез, 6-тӥ люкет но 37-тӥ кылбур. Мон доры лыктӥсьёсыз, пе, уг улля, кин гинэ со уз лу. Кыктэтӥез, нош если тон вылласянь вордӥськемын ке, лыктӥд ни ке Инмар доры, со асьмелы чылкытатӥз дуно вирыныз. Дуно вирыныз. Пётр нырысетӥ гожтэтын со вера. Нырысетӥ гожтэт, нырысетӥ люкет но 19, то есть 18, 19-тӥ чуръёс вера. Тӥ тодӥськоды, атайёсты бордысь потэм аляксыса улонлэсь, сисьмемлэсь, азвесь яке зарниен тӥ мозмытэмын ӧвӧл шуыса, тӥ мозмытэмын чик, дун-шектэм, сьӧлыктэм, дун, чылкыт Ыжпилэн кадь Христослэн дуно вирыныз. Асьмеос дуно вирын. Сюлмамы асьмеос пуктӥмы ке, шуом, вир дуно шуыса Инмарлы, нырысь ик Инмарлы, соку валамон. А солэсь вирзэ, вирезлэсь дунзэ ӧм ке пуктэ сюлмамы, асьмеос сое дунъяны ум быгатэ. Нош дунъяны, кызьы Инмар Атай аслэсьтыз пизэ Иисус Христосэз дуноя ке, соку быгатомы сюлмамы но, визьмамы но дунояны со вирез, кудӥзэ кисьтӥз Иисус Христос асьме понна, сьӧлыкъёс понна. Дуно дунэн, шуом. Инмарлы зарни азвесь сьӧлык дуно ӧвӧл. Кызьы адямиос даурто та музъем вылын зарниез азвесез дунояны, коллекция лэсьто соос, арбериос, зундэсъёс, чыртывесьёс, пельугыос, ӧвӧл соиз гинэ, ещё банкын, кытын ке но ещё сюйын ватэмын, горшокын, гулбечын, сандыкын, банкаосын тыршо соос люканы дуно арбери шуыса. Ана. Но Инмар, быдэс дуннеез кылдытӥсь мар ке, солы зарни сьӧлык дун ӧвӧл. Быгатэ со сомында лэсьтыны, кумында кулэ, но Христослэн вирыз дуногес зарнилэсь но азвесьлэсь. Сое асьмеос сюлмамы, визьмамы валаны быгатӥмы ке, соку Христослэн курмонэз асьмелы утиськон курмонэз быгатомы дунояны, дан Инмарлы, соку быгатомы дунояны асьмелэсь но улонмес. Инмар бакель мед кароз асьмеос кыктэтӥ, быгатӥмы ке, шуомы, ӧтёнзэ кылзӥськыны, собере мед быгатомы на возьманы соизэ ик куиньметӥ ӧтёнзэ. Книга Библия быре таӵе чуръёсын: Дух Святой шуэ лыктыны ӧте Инмарез. Инмар шуэ, ӝоген лыкто тани. Усьтӥськон книга, 22-тӥ люкет но 20-тӥ кылбурысен верамен. Тае ивортӥсь шуиз: зэм ик, ӝоген лыкто. Аминь. Та чуръёсыз гожтӥсь апостол Павел Святой Духен шуэ: Кузё-Инмаре Иисусэ, лыкты. Быгатӥськом-а асьмеос котькудмы асьмелы шуыны: лыкты, Инмаре? Ӧвӧл дыр, ой, возьма на, ӧвӧл на ай. Эшшо улэме потэ на та музъем вылын. Ой, мон егит на ай. Да. Но тае ивортӥсь шуэ: ӝоген лыкто кин? Христос. Та чуръёсыз гожтӥсь соглаш шуыса шуэ: Кузё-Инмаре Иисус, лыкты. Асьмелэн Кузё-Инмарлэн Иисус Христослэн дэлетэз ваньды бордын мед луоз. Аминь. Та чуръёс. Асьмеос мед луомы дасесь Инмарен пумиськыны. Ӟеч луыса, чылкыт сюлмын, ӧпкелем каремын, ужаса, тыршыса солы, мед луоз асьмелы кузьым. Дан Инмарлы. Вот, куинь ӧтёнэз Инмарлэн. Инмар тӥледыз бакель мед кароз. Аминь.